Hello. Tuni hih ka video kong bawlna ah ahih leh Pasian kammal Lai Siangtho bukpi pen hotkhiatna tangthu cih thulu tawh video tomno cik tomno cik a paipai in ah bawl ding kong kiging hi. Tua ahih manin ah hih kong gen tak ciangin ah hih pen a man pen hi cihna hi lo in ah Pasian kammal ei i theihna zahzah study na tungtawn in ah kong genkhiat ahi hi. Kong pulak ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hotkhiatna thuciam lui a kipan bang ci a sem a, mite thuciam thak a koi ci dan a hotkhiatna sem hiam cih Pasian i sepna le Pasian i hihna mite tua pen a tomno cikcik in ah en ding hang a, a paipai in ah kong bawl ding a, pai khat zong mite sau lo lo ding, minute 5, minute 7 khong bek zong hi thei in ah. Tua ahih manin ah hong ente a dingin zong Lai Siangtho bukpi theihna, ei a genpa dingin zong in ah Pasian kammal ka tel semsem nading hi cih tua gimna tawh kong bawl ahi hi. Kipan pah ni. Piancil a lian 1 a neu 1 pan ni. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian Kha in na sem hi, ci-in a gen hi. Tuni in ah tua hotkhiatna tangthu cihna nuai-ah thuciam lui sung panin ah pan ding hang a, khatna ah piansakna, tua pai khatna sungah piansakna, mihing le mawhna ci-in ah tua teng Piancil a lian 1 pan a neu 11 dong a tomin ah kong gen ding hi. Piansakna ni khatna ah i et tak ciangin ah Pasian in ah a kipat cilin vantung le leitung Pasian in piangsak in ah, ahi zongin ah a nihna i et tak ciangin ah leitung in lim le mel nei loin awng thawlpi hi. Tuipi tung tengah khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian Kha in na sem hi. Ni khat ni in ah tua pen a kipat cil a a genna hi. Piancil lian 1 neu 3na sungah bang na gen hiam cih leh, Pasian in khuavak om hen ci-in ah khuavak omsak hi. Lam khat panin ah ni khat ni in ah a tomin gen leng Pasian in khuavak omsak. Khuamial pen bawl kul lo a a omsak. Khuavak le khuamial khen. A nihna hi leh Pasian in ah Piancil a lian 6na sungah Pasian in tuite laizangah vankumpi om henla, tua vankumpi in tui le tui khensak ta hen ci mite. A nihna hi leh tuite laizangah vankumpi om henla, tua vankumpi in ah tuite khen hen mite. Lam khat pan pawlkhat pen a nuai a om ding, pawlkhat pen van hi a tungah, vantungah tui om ding ci-in ah a genna ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah a nih, ni nih ni-in ahih leh tui, vantungah om tui le leitungah om tui ci-in ah na khen hi. Tui zong Pasian in ah bawl lo, a kipat cil a kipan a omsa mite. Piansakna sungah tui om lo, kihel lo ka ci. A thumna hi leh ni thum ni-in ah Piancil lian 9na sungah Pasian in vantungte nuai-a om tuite mun khatah kikhawm henla, lei keu dawk hen, tua mah bangin a piang pah hi ci mite. Ni thum nihna hi leh lei keu, lam khat pan lei dawksak, tuite mun khatah kikholsak in ah lei le tuipite mite, tuite pen tuipi a piangsak, leite zong kidawksak ci-in ah a thumna na gen hi. Tui le lei khen hi. Ni li nihna hi leh ni, kha, aksite Pasian in ah piangsak hi. Ni ngana ahih leh pen vasa, ngasa te khempeuh Pasian in ah piangsak hi. Ni guk nihna ahih leh pen ganhing mite le mihing, a bokvak thei ganhing, ganhing nam tuamtuamte le mihing piangsak in ah, tua teng tawh ni sagihna Pasian pen na tawlnga hi na ci hi. Tua ahih manin ah hih sungah a thupi mahmah ni thum, ni khat ni pan ni thum nihna dongah pen Pasian i a piansakna pen Pasian in ah a piangsate pen a khen bek hi. Bang hiam cih leh ni khat ni hi leh Pasian in ah khuavak le khuamial khen. A ni nih ni-in ahih leh hih vantung le mede tui pen khen. A ni thum ni ahih leh lei le tuipi pen khen. Lam khat panin ahih leh Pasian a omsa pen a khen mede. A omsa pen aman hoih taka puahpha kik a mede, amau hun dingah a omsak hi. Tua khit tak ciangin ah a dang ni thum ni, ni li ni, ni nga ni, ni guk ni ahi leuleu le pen Pasian in ah field ci-in ah a omsa a khen hi nawn lo in ah Pasian in ah a omsate tungah a om ding mede, ganhing, tui sungah a om ding ganhing, huih lakah a leng ding vasa, lei sungah a om ding ganhing a kipan. Tuate pen Pasian in ah na phih ci diam a maw, Pasian in ah na amau na koih hi. Tua ahih manin ah ni li ni ahih leh pen sun and, ni le khate mede piangsak hi ci. Tua pen bang hiam cih leh a vak mede khuavak a pia ding a ni le khate Pasian in ah piangsak hi. Tua khit ciangin ah ni nga ni ahih leh pen ngasate le mede vasate, tua ci mah bang huih lak a leng ding vasate Pasian in na phih. Tua khit ciang tui sungah om ding ngasate na phih. Ni guk ni na ahih leh pen Pasian in ah leitang mede a omsa leitang pen a om dingin ah ganhingte, a tawpna mi mede tua leitang a uk ding, a makaih ding, tua leitang a uk dingin ah mi ganhingte na gen hi. Tua ahih manin ah hih teng i et tak ciangin ah Pasian in ah ni thum, ni masa ni thum ni pen a omsate pen khenkhia in ah, tua khit tak ciangin ah a dang ni thum ni ahih leh pen Pasian in ah dimsak mede amaute field ci mai ni, amaute nuntakna mede, vasa singnote tua a omsate lakah Pasian in ah na field hi, na koih hi. Tua in ah hih teng i et tak ciangin ah Pasian pen a kipatna mede, na khempeuhte pianna bulpi ahihnate, amah bek in ah na khempeuh bawl ahihnate mede kimu hi. Hih sung panin ah i sin theih ding ahih leh pen Pasian khat bek mede, na khempeuh pen Pasian kiang pan hong pai. Khuamial khuavak, tui, ngasa vasa, nang le kei mahmah zong, na khempeuh, leitungah a om khempeuh, piansakna kici khempeuh Pasian kiang pan hong pai ahihna, Pasian khat bek ahihna tua kilak hi. A nihna, Pasian pen piansaknate hi lo mede, personal ci ciangah mimal, lam khat panin ah amah mahmah mi hi ngiat, lam khat panin ah na hi lo mede Pasian pen kha a nei Pasian ahihna. Ka cihnopna, mi pawlkhat ten ah Pasian pen mede, hih dan ah van le nate zong Pasian hi ci-in ah biak upna dang a neite mede, biakna dangte na um kha hi. Pasian pen na hi lo a, nate a piangsak pa hi mede. Tua ahih manin ah a thumna ah Pasian in ah na khempeuh bawl hi. Piansakna khempeuh pen Pasian i khut tungah, Pasian tungah kinga hi. Na khempeuh Pasian kiang pan hong paikhia, ama tungah kinga hi. Na khempeuh Pasian i control-na sungah om hi, ci leng zong kici thei hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian in ah hih leitung pen mede, amah i system sanit ciah takah a pai ding a bawl, gentehna bang hi leh, sun ahih leh ni in uk ding, zan ahih leh kha in uk ding, aksite tang ding ci a kipan. Pasian in a na khempeuh pen amah i mede gelna, amah i order, amah i a meng piakna tungtawn ah a kalsuan ding a Pasian in ah ni le kha, aksi, tuite, na khempeuh a bawl ahi hi. Tua ciangah hih ahi ziazua a kitukalh khawm a om piansaknate hi peuhmah lo a, Pasian in ah amaute hunhun ah, amaute i munmun ah a om dingin ah Pasian na khempeuh a bawl hi. A ngana, Pasian i hihna pen mede, special hi ci hi na gen hi. Bang hiam cih leh piansakna khempeuhte lakah Pasian in pen mihing special ka ci, mihing maw, mihing pen Pasian in ah ama lim le mel sun a bawl ahih manin ah, ama lim le mel sun i cih tak ciang Pasian banga mate ngaihsun thei, ngaihsutna nei thei, teel theihna nei thei, vaipuak la thei mate, ganhingte tawh kibang lo a, Pasian in ah mihingte pen ganhingte sang a special zawk ah ang bawl ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian in ah Adam le Eva mate, Eve pen a bawl tak ciangin ah amau tegel pen Pasian in ah a kigawm theih nading mate, amau tegel nupa hi theih nading Pasian i geelna hi mate. Nupa cih khong pen ut mana nupa hi lo a, Pasian i geelna a om mana nupa hi cih pen mate Pasian in a geelna ang laksak hi. Tua khit cianga ni sagih ni mate tawlnga, tua pen tawlngakna a thupi. I zong mate Khristian te nipi ni a i tawlngak ngah banga tua tawlngakna thupi ahihna ang kilaksak hi. Tua khit tak ciangin ah a thupi mahmah, Pasian in ah na khempeuh a piansak khit tak ciangin ah hoih hi, hoih hi, hoih hi ci-in ah, a tawp ni tak ciang bang ci lai, hoih mahmah hi ci mawk ei ve. Halleluiah. Pasian in hih leitungah piansaknate khempeuh a et tak ciang amah mah bang zong hoih sa in ah lungkim ngaungau hi ci. Mate, Pasian in ah hoih hi ci hi leh ei mihingte in zong nakpi takin ah hoih sa ding hi hang. Piansakna cil lai-ah om bang mate. Tua mah bangin ah tun zong hi leh en gam sung khawng i pai tak ciang video sung khawng ang kilakte, singkung lo pan te dim dil a hihte pen en tabau ah cia mate i ngaihsut, mipil ten zong Pasian om lote tabau ah ci. Ahi zong hihte khempeuh Pasian i khut ma, leitung bang a kisiat ma, mawhna ang tun ma nangawn bang hi leh nasia taka mate Pasian in ah a zem hi in ah, ahi zong leitung pen mate hih khantohna hangin tampi tak leite ahi zong, leitangte ahi zong, singkungte ahi zongin ah tampi tak kisia kisusia. Ahi zongin ah Pasian hoih hi ci ahih manin ah, na tua a hoih leitang ah nang le kei mate Pasian in hong tengsak ahihnate hong kawm ah Topa phat kawm ni. Tua khit tak ciangin ah hih kong genna sungah bang a tawpna bang kong khup nuam ka hiam cih leh, hih ancient Mesopotamia ci-in ah tua gam hih piansakna mate hih Egypt te hih piansakna limlim hih Pasian kammal Lai Siangtho limlim hong kipatna kip pen tua hun lai-a kipan hong kipan ahih tak ciang, tua hun lai-a mite in ah, tanglai mite in ah mate hih Pasian a um lote in ah bang na um hiam cih leh, piansakna cih pen mate Pasian dang om, amau i a upna maw, pasiante kitawng in ah, a kitotna pan a, kithat in ah, a kithatna pan a leitung le vantung hong piang hi ci mate. Lamkhat ah hih leitung le vantung pen mate, tua kitotna hanga, pasiante kitotna hanga hong piang hi, a kibawl zong hi lo hi ci dan a, amau na gen, a piangsak zong, ei bang ci a, a piangsak khat Pasian om hi ci dan a na gen lo hi. Ahi zongin ah hih i kam, Pasian kammal in, hih Lai Siangtho in ah tuate man kei ci a hong khup theih nading pen hih kammal Lai Siangtho bek mate, piansakna Pasian hang bek, piansakna khempeuh hoih mate, na khempeuhte tungah Pasian na aana nei ahihnate hih bek in ah khup thei ding ahih manin ah tuni in ah mate, Pasian in ah leitung a piansak a, aman sanit ta ciah takah a piansak hi a, na khempeuh a hoih a a bawl hi a, mihingte ahih leh leitung uk ding le mite, ganhingte sangin ah a special zaw deuh dingin ah mihingte hong bawl hi a, hu hong ngopna hanga eite pen Pasian i lim le mel sunte ci-in ah Pasian in ah eite tua bangin ah eite leitungah mihing a piansak lai-ah Pasian in ah amah i gimna ahi hi ci-in ah tuni patkhatna piansakna i zah ciang ci ni maw. A kik ahih leh mihing, tua khit ciangin ah mawhna ci-in ah kong gen ding hi, lungdam. Tuna a nihna ahih leh mihing, mate piansakna khit ciang mihing, piansaknate sungah zong mihing hel in, tuna mihing ci, mite ci tawh a thulu i gen ding hi. Piancil lian 2 a neu 7. Topa Pasian in leilak panin leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Tua mi pen leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah hi. Piancil lian 1 a neu 26na, eimah lim eimah ang sunin mi bawl ni, tuipi ngasate tung, huih lak vasate tung le leitung a pukpak ganhingte tungah ukna neisak ni. Tua ahih manin ah mihing hong kibawl tungah pen Pasian in ah piansaknate tungah mate, ukna aana nei ding le amaute lam khat pan a makaih ding mate, amaute a uk dingin ah Pasian in ah mihing a piangsak ahi hi. Mihing zong leivui mah hi. Lam khat panin ah ganhingte khempeuh zong Pasian in ah lei pan a piangsak mah hi a. Ahi zongin ah mihing ahih leh lei le Pasian kha mate a kigawm tak ciang mihing cih tua kithei a, a kilamdanna ahi hi. Mihingte pen ganhingte tawh kilamdanna pen Pasian in ah tua hong um up amah kha tua bek ahi hi. Pasian in ah aksite mate, ni kha aksite khempeuh Pasian a min vawh in ah, ahi zongin ah Pasian in ah mihingte pen, ganhingte pen a min vawhsak sese hi. Tua in zong mate, mihingte pen Pasian in ah bang ding a hong deih hiam cih tua pen na kilang hi. Tua ahih manin ah mihingte pen a lang Pasian, a lang mihing kici thei mate. Bang hiam cih leh, a lang lei mate, lei zong om, a Pasian kha zong om hi tak ciang ah, eite pen ganhing tawh kilamdanna tua ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian in ah mi khat amah bek om ding hoih lo ci-in ah Pasian in ah ganhingte a paipih tak ciangin amah tawh kituak lo hi ci se hi maw. Lai Siangtho sungah numei bawl masa lo, amah tawh kituak ding. Tua ciang kituak lo hi tak ciang Pasian in ah mipa ihmusuaksak in ah, tua sung panin ah Eve bawl in ah, tua teng panin ah mipa in ah Eve a muh tak ciangin ah, hih pen mate, keima guh keima sa hi ci-in ah, amaute pen pum khat hi ci-in ah, Pasian i muhna ah pum khat. Tua laitakin ahih leh mihingte pen bang, mihingte puansilh lo ahi zongin ah maizum lo hi ci-in ah na kigen hi. Tua ahih manin ah hih Pasian in ah amah i vang tawh mate, kem, gentehna, lam khat panin leh tuate pen maizum nading a kingaihsun kha lo, ngaihsun lo. Bang hiam cih leh, mawhna zong hong tung nai lo ahih tak ciang ah. Tua ahih manin ah Pasian in ah mihing a piansak lai-in ah leitung a uk ding le tua khit tak ciangin ah nupa mate pen pa, zi pen lam khat panin ah a huh ding partner ci mate, a huh ding, lam khat panin ah a sila ding hi lo, a huh ding, khat le khat a kipanpih tuak dingin ah Pasian in ah amah i lam khat pan a cimphawng ding mate, amah bek a hoih lo hi ci tak ciang amah tawh a omkhawm ding, vaihawm khawm, a gelkhawm ding ah mate, Pasian in ah Eve Adam sung pan na lakhia a, Pasian amaute pen pum khat, sa khat, tua khit tak ciang Pasian vangin tuam, Pasian vangin ompih ahih manin ah amaute mawhna zong thei lo bawl lo ahih manin ah amaute pen tuaktang a om hangin ah khat le khat maizum lo in ah tua bangin ah Eden huan sungah a nih un kithuah in ah Pasian tawh zong kithuah in, ganhingte tawh zong kithuah in, ganhingte zong min vawh in ah tua bangin ah amaute tua pen piansakna sungah Pasian i hoih mahmah a cihna sungah amaute nuntakna na zang khawm hial hi ci. Tuni in ah mihing hong kipiansakna tua a nihna a gen hi ni, lungdam. Tu in ah a pathumna hi leh pen, mawhna mate, mihingte sungah mawhna lutna, mihingte mawhna a bawlna. Piancil a lian 3 a neu 1, tu-in gulpi pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte khempeuh sangin ngiansiam zaw hi. Amah numei kiangah Pasian in huan sung singgah khat peuhpeuh ne lo ding hong ci ahi hiam a ci hi, ci-in a gen hi. Tua teng hih a tom a gen leng gulpi in ah tua dan hong dot tak ciangin ah Eve in ah bang ci hiam cih leh, a dang khempeuh na thei ding ah ahi zongin ah sia le pha theihna singkung na ne kei ding hi, zong na lawng kei ding hi, ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah Pasian hihte na hih tak ciang Pasian te khat tawh kibang ding cih ahih manin ah tua teng panin ah aman hong ne kha in ah a nih vua Adam zong na ne ngah in ah mate, tua khit tak ciangin ah amaute pen Pasian mai-ah maizumna hong thuak in ah mawhna nei, a sung uah mawhna hong lut ci mai ni. Tua dan a na na kigelh hi. Tua ahih manin ah hih teng ah bel Satan hi ci lel lo mah le. I lam khat pan bulpi dan a kinei hi. A lam khat pan a tawpna a thunung i theih tak ciangin ah hih pen kha Satan ahihna mah le. Lai Siangtho in zong proof hi. Tua ahih manin ah mawhna i cih pen bang hiam? Hih teng ah mawhna i cih pen mah le, a sia le pha pen ei mahmah in khentel thei nuam. Tua pen mawhna hi ci hi Lai Siangtho tungtawn ah maw. Bang hiam cih leh sia le pha khentel theihna singkung ne kei un a cih pen, ne nuam cih pen khentel thei nuam. Ahih tak ciangin ah mawhna hi ve tua pen maw. Tua khit tak ciangin ah mawhna i cih pen mah le, kihihsakna, thuman lohna, tua pen mawhna hi na kilang. Lam khat pan ken Pasian kisam lo mah le, kei hong uk kisam lo. Kei le kei na, na khem, na khat peuh khensat ding i cihna nangawn zong pen mah le, mawhna ahihna mah le. Tua Lai Siangtho tungtawn a kimu thei hi. Tua ahih manin ah tua mawhna hong tun tak ciangin ah maizum, hong maizum ta mah le, nidangin a guktang bawh om pen tu-in ah mawhna hangin ah amau pen maizumna lianpi hong tuak ta. Khat le khat mah le kian ngam nawn lo, nidang hi leh a lum khawm, a vak khawm, bangmah a kiawlmawh lo. Tuni leh tuate khempeuh bangci hong maizum ta. Tua khit tak ciangin ah broken relationship with God mah le, Pasian tawh a kizopna hong kitan ta. Thumna hi leh nuntakna sungah mah le haksatna pen kipan lian ta, tua mawhna a kipan. Tua mawhna mah hi leh haksatna, lungkhamna cih khawng om lo mah le. Facebook khawng ah, day story khawng ah, a te koi mah le lunghimawh cih bang om lo. Lam khat pan lungkham cih bang om lo. Ahi zongin ah tuni a hi leh mah le, Adam in ah, Eve a nih vua, Eve in ah hi leh nausuahna hanga natna. Adam in ah hi leh lingkungte in ah an, leitang in ah lingkung bosak ta ding. A lu pan ah a khemung dong ah na a sep tak ciang bekin ah an ne kha ding. Numei in ah nausuahna na na sa mahmah ding, ahi zong a pasal mah it veve lai ding, sia zong tua ci. Na gen, tua ahih manin ah nidangin ah a mai dei bawh, a story bawh, a tente uh kibang nawn lo. Maizum ta, tua ahih manin ah amaute pen social media zong mah a om bangin kilang ngam nawn lo ding suak ei. Tua khit tak ciangin ah bang tung lai hiam cih leh sihna mah le, pumpi mahmah sihna hong tung ei ve. Tua hi kei leh amau Pasian in ah a si thei lo ding a bawl hi cih nop huai phial ei ve. Bang hiam cih leh lei pan hong kipiangsak, lei ah na ciah kik ding hi a cih pen tua a mawh khit tak ciang bek ei ve. A mawh ma vua ci lo ei tak ciangin ah amau pen Pasian in ah kum tawn kha tawn a a nungtasak ding hi ding hi ci-in ah mah le, a thuthuk lua bel en tel khang in ah, tua hi tungtawn in ah lei pan a kibawl, lei pan a si ding hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah sihna mah le, pumpi mahmah sihna hong tung hi. Tua in ah bek tham lo in ah leitang mahmah zong mah le, broken sak in ah leitang mahmah zong lingkungte pong mah le, khaikung, nidang hi leh lingkung zong a po ngei lo, khai a hoih mahmah cih bangin ah leitang tung nangawn ah tua mawhna in ah na hong sem hi. Pasian mai-ah tua ahih manin ah tua a kipan mihingte pen hotkhiatna hong kisam ta hi. Tua mah leh hotkhiatna kul lo, hotkhiatna sungah, ahih kei leh Pasian sungah nuam a sa khin khat pen hong kia, Pasian tawh hong kigamla tak ahih tak ciangin ah tua a kipan mah le hotkhiatna hong kisam in ah Pasian in ah hotkhiatna tawh kisai kamciam hong pia pah in ah Piancil a lian 3 a neu 15, nang le numei kikal, na suan le khakte le ama suan le khakte kikal ah kilangneihna ka omsak ding hi. Amah in na lutang hong sunim ding a, nang in ama khetul na sunim ding hi ci-in ah na gen hi. Jesu in ah hih pen Satan a kisukcip nading Jesu tungtawn ah mah le Pasian in ah tua na genna ahi hi. Tua ahih manin ah hotkhiatna kamciamna pen mihingte a mawh khit phet a kipan Pasian tawh kamciamna pia pah in ah Pasian i itna, Pasian i hehpihna kilang veve hi. Tua ahih manin ah hih Tua khit tak ciangin ah amaute hih dangah a mawh khit tak ciangin ah, Eden huan sung pan a paikhiat dingin ah hawlkhia mete, nam khat pan. Hihte pen om lai leh sia le pha theihna singkung hong ne kha leh si thei nawn kei kha leh, eite khat mah bang leh ci-in ah Pasian in ah tua ding deih lo ahih tak ciangin ah hawlkhia in ah amaute pen Eden huan sungah lut kik thei nawn lo mete. Lam khat panin ah tua mawhna sungah nungta khin in ah tua Pasian i ompihna sungah hih mawhna pi tawh omkhawm thei nawn lo ding ahih tak ciangin ah Pasian in amau pen cherubimte cingsak, lam khat panin ah tua nuntakna ngah kik thei nawn ngei ngei lo mete. Eden huan a nopna pen mihingte hanciam lo, tua pen Pasian a gensakna, a etsakna in ah amaute a lut nawn loh nadingin ah cherubimte cingsak in a ci hi. Tua khit tak ciangin ah Piancil a lian 4 pan 11na i et tak ciangin ah kithahna hong piang hi. Adam i ta Kain le Abel, Kain Abel hong that hi. Ahi zongin Pasian in Kain a kem veve mete, Kain a thatte a za sagih kithat ding hi ci-in ah Pasian in ah na gen veve hi. Tua khit tak ciangin ah mihingte hong kisia in ah vantung mite mete, Pasian tate le mihingte ci maw, hong kimawh, siatna hong khang in ah siatna hong lian in ah, tua khit tak ciangin ah Pasian in ah leitung tuicim tawh sawp ding ci-in ah gel in ah leitung hong sawp in ah, tua teng panin ah Noah te innkuan, Noah te innkuan hong khangkhia in ah, tua banga leitungah Pasian in ah mawhna hong khanna hanga leitang tui tawh sawp a, tua teng panin ah Pasian thu a zui ahi, Pasian thuman a hilh Noah le a innkuante bek suahtakna ngah in ah Pasian in amaute tungtawn in ah generation mete, leitungah mi tam a pian kik theih nadingin ah amaute thuman mete, Pasian a um lam khat panin ah Noah in a upna hanga Pasian mai diktatna ngah hi a ci mah bang, tua hotkhiatna a ngah Noah te innkuan bek tungtawn in ah leitungah mi hong kizel kik in ah, tua bangin ah mawhna vangliatna pen leitungah hong um toto in ah, Noah te hun ciangah Pasian in ah tua teng khempeuh mihing ka bawl zong kisik ing bang ci lai uh. Tua ciangin ah Pasian in ah mi hon khat Noah te innkuan lo buang teng hong susia in ah, Noah te innkuan tungtawn in ah generation khat hong lamthak kik hi ci mete. Tua teng mawhna i nasepna le Pasian in ah hotkhiat nadingin ah amah i kamciam piaknate tua 11 siang lo mete, a tom bangin ah kigen hi ni ci. Tu-in ah a kik ahih leh pen Pasian in ah tua hotkhiatna a sep nadingah mete, Abraham tungtawn in ah leitungte in ah thupha a ngah kik nadingin ah mete, Pasian in ah bangci bangin ah na sem hiam cih tuni in ah a part 4-na mete, part 4-na en khawm ni, lungdam, ngai khawm ni.